Teiso vi we, Jisu Khrista za nunu, kenei se vorkeba mu kinu kehoukeba mia pete kelushüya. Tsaliko 85:1 nu 3 ketso phrüshütuo. Hanu pukecü, vorlie, kelipie Jihova ki shükhe. U kenei pfhephra puo chüpie, u kelakelieu tsikrieu ki shükhe. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khe. Uko keli di, u kenei pfhe chüpie puo ki shükhe. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo cü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Therie nu uko pete keze di, tsali khu 131 kelilietuo me. Jisu geinu theja vorya. Uko pete keze sier thalie di, tsali khu 86, A ze tuolie a Niepuu, puo keze di kelilietuo me. lalie rei vi. A kechashülietuo ho. Tei mu kijü shükeshü hieko Kepenuopfü, hieko Niepuu. Hieko tsiedo zo shierei kethezie kese se n tsü laya we. No hieko rügu ze tuo di hieko bu la vor Kemesa Rüsuo ki nunu rüsuo laliekevi puotei khapie hieko tsü lakeshü la n pezie. Zapu zayie pete n vi we, a Niepuu, no hieko khrieyakecüko la hie these pie se n tsüya we. Siro a Niepuu hie nuonuo Khrista rürükro puo, a Niepuu, kitiekinu vo di, kitiekinu nu rüsuoyakecü, a Niepuu hako kepfhe siliekecü, hieko program chieko shüpie se, petapie se kezashü di, kitiekinu kebako bu rei ngu mu si di, n kinu zhapu nguliekeba hako ngulie bayakecü, hako ha peteko la rei hie uko pezie we, no zha phipie hie nuonuo hako tsüshücie. U mhatho keviko la n thezha bu gei bakelie shücie di hie program shüshüyakecü hako pete khapie n peleshüya we. A Niepuu siro a Niepuu hieko, thie hieko vor di kepekroyakecü hie kezemia kro puo, dieliekevi zashüta di kehou kekreira, rüna kekreira vokecü rei ba, a Niepuu süko nu zo shierei no u mia puopuo kecü ze tuo kelie shüliecie. Pukeshüu bu tsü thesie di, puo si kevi vülieketuo thezha pie se uko mhatho gei shücie di hie kezemia hako ha rei khapie n peleshüya we. A Niepuu siro tsiedo, huomia hieko vorkeba hako donu zo shierei, a Niepuu keshükenyülie vi, thepie kemesilie vi, a Niepuu sikecü pfü di ler ba liro, a Niepuu no u ze ba zokecü süsü u bu leshü di, thenu rü di la kitiekinu vokelie shücie. A Niepuu keshükenyüko gei shükemeneshü di u bu, a Niepuu u nei di mene di la kitiekinu vokelie shücie di hie keshükenyü pfü di lerkebako rei khapie n peleshüya we. Niepuu sükemhie di, a Niepuu kitiekinu bakecü, u thekiekecü keshükenyüko bu rei ba, keshükinu ketuo rei ba mo kishi, a Niepuu no u rügu ze bakelie shüliecie. A Niepuu u rei u thuo la sha batuo, a Niepuu no u kesha rei kelapie se u gei shüshücie. Siro hieko rei uko la sha ba we, Niepuu hieko kesha rei kelapie se uko gei shüshü di uko bu u keshü bu rei menelie, sidi u bu u nei di a Niepuu lhou lakelie shücie di hie shümunyü kebako rei khapie n peleshüya. A Niepuu hieko tsiedo zo shierei, hie Pastor Reverend ki dieliekevi rünyü latuo. A Niepuu puo geinu hie diekevi kekra, a Niepuu rünyülie vorzhü we. Süla puo pezie baya, no zha pie se puo tsüshülie. A Niepuu shü phu zokecü la, laki puo kele kemedo shierei, a Niepuu, pfülie rekecü, sikecü rei bata mo kishi. Shü phuke derei, a Niepuu tsopfhüta mo kishi, derei hako pete nunu, u khruohilie di, u bu nunu, n zhapu shü kekralie lho, shü pete mozhüyakecü hako peteko la rei hie pezie we. No zha phipie u tsüshülie, u mhatho kevi geinu. A Niepuu u kikru bu rei thezha pfücie di hie pastor kikru rei khapie n peleshü we. Sükemhie di u ze kezie do di, a Niepuu mhashü bayakecü pete rei pezie. A Niepuu u teiu zha se di hie kehou hauha theke rügo bayakecüko rei pezie baya we. A Niepuu no zha phipie uko mia puo kecü tsüshükelie shüliecie. U mhatho kevi geinu, u mhatho la, a Niepuu u kikru bu rei thezha pfücie di hie. A Niepuu u tei pete, u teiu zha se di mhashü bayakecü, hie kehou hau theke rügo bayakecü peteko rei khapie n pele lashüya, no ngumezhie di uko khruohikelie shüliecie. O Niepuu ngumezhie di, a Niepuu hie mia puo puo kecü mhatho si, a Niepuu hie kehou hanu. O Niepuu hieko kijü kiatie shierei, ruopfü kiatie shierei, mia u se morosuokecü, a Niepuu thepie kezha pfükecü kekra rei nyi. A Niepuu hie mhathoe hie zhapue süla, kijü kiatie mha kezhashüketuoko zo shierei u bu kedietho nunu mhashülie sidi n bu u mhatho vi we kecü pulie kesümia shü phrecie di hie n ki shaya. Siro ruopfü theke morosuokecü mhatho kezha rei zhüya. A Niepuu no hako pete nu zo shierei zha pie se u tsüshü di, a Niepuu u mhathoko bu tsü thesier, puo si kevi vü phrekeliemia shücie di hie hako peteko rei khapie n peleshüya we. Hieko tsiedo a Niepuu ketho die phrükecü, ketho die kether di phrüketuo rei ba. Niepuu no hie va kekra rei ketho die phrüshü di phrüwate si sekecü hie si di khawaya. Derei hieko bu tsiedo, hieko la kedipuo shi, hieko bu puoca puorei leshü. A Niepuu phrükeshü geinu n thezha bu rei hie gei vor sakecü shü thenyü. Hie sidi ketholeshü hauha rei khapie n peleshüya we. Siro krüta shüshüketuopfü zo shierei khapie n peleshüya. No kekuo pie puo tsüshülie, kethepfu pie puo tsüshülie, sidi puo bu takecü nu a Niepuu ta kemetso kemerhülieketuo thezha rei pie puo tsücie. Siro hieko a Niepuu tsiedo, kenei zhapu rünyükecü rei ba, no zha pie se puo tsüshülie, thepie kere zhapu puo khashü rei hieko bu kezapfükelie shücie. Kenei zhapu puo khashü rei sügeinu hieko bu thezha ngukelie shücie. Hie kenei zhapu seshüketuopfü zo shierei khapie n peleshüya we. Siro Sanctuary Choirko la rei hie n pezie. No a Niepuu uko khruohishü, pfü keviko se di u bu kehouko shü pele, shü penei shüliekecü. Hie tsali kro hau la rei kethezie pie n tsü baya, no zha phipie uko mia puo kecü tsüshüliecie. A Niepuu siro bazhanya se di, a Niepuu kehou ta shüyakecü hako pete, hie khapie n peleshüya we, no tsiedo rei uko sekelie shüliecie. A Niepuu hieko keze di, Niepuu se vor di kehouki shü kezivi shüyakecü hako la rei kethezie pie n tsüya. Kehou lo shükethako rei, siro gari shaketha, thakecü hako rei khapie n peleshüya we. Niepuu mhatho peteko ketou no süla, u bu nunu u nei di u meseu nu shüshülie, u bu nunu sidi kemetso kemerhü se di, u kevitho se di n zhapu shülieketuo no thezha pie se, puo rhei kekreikrei di hieko tsiedo kerüsuo kehou shü voketuo pete nu, mia puo kecü khruohishücie di hie. A Niepuu n ki hie mezhie meloya we. A Niepuu siro hie va kekra rei, ketho di pushükecümia, putuo di dojükeliemia, o Niepuu u terüshü, u kevitho se di u lesson kese dojü pie vor di, a Niepuu kezashüyatuo. Derei hieko kerünuoko, a Niepuu, hie kerünuoko, a Niepuu, keva vo di rünuowa ro, ue nu tsie we, pushü zo shierei te kijü keso ra, zo hu donu keleshütuo. A Niepuu süla no hieko kerünuoko, shü ketsi phrishü, keze kerüngushütalie keviko zo shierei shü peco perhoshü. A Niepuu sidi no thenu shü ketsi phrishü di hie bu dieliekevi rünyükelie shüliecie. A Niepuu hieko teitsi rei tsita zhie, no medo liro teitsi kesa rei khalashü hieko tsütuo. A Niepuu derei hieko bu medo silie, medo rüsa di, hieko mhodzü di, teisozha thekhrü vorkezhüko rei pevokelie shücie. Hie tsiedo zo shierei puo rhei kekreikrei di, kehou voketuo pete khapie n peleshü. Jisu Khrista hie rhalieketa za nu sashüya we. Amen. Puotei puo ma kere, puotei kezivi hau la Niepuu pezie thor we. A bu zhapu chüliekevi tei hau khakeshü la u kehou rei pezie. A kelhou ro, in short, a grateful life, kethezie kelhou, sidi kelevi nyü. A nhicu nunu, vo college life ketso, süsie rei la vo a kam kechü nu, a first job experience, süketso, mha kere, morei failure puorei ze kese zo mo di, si vorlie we, mu süla Niepuu thezie baya. A kiya chülie zhüya we nu, süsie nu, mha kekra, mha kevi kesuo, mha u kenei, u nei kemo rei kekra ze kese zhü, chü sede we. A kiya chükelie teicie 14, 14 years, sünu parliete. Mu the first 8 to 9 years of our marriage, struggle kekra ze kese. The struggle of living with an alcoholic. Zu krie, zu die chükecü kelhou a zeu ro, sizü nu lhou vor. Mu, this first 8, 9 years of our marriage has taught me so much. The values of life, the value of lives, and what really matters in life. Mha kekra, mha kere kekra ze kese vor we, derei sikecü nu rei Niepuu we a khawa mo. Puotei kere hako nu Niepuu we support system vi se zü puo pie, hie kikru khruohi lashü, mu sü ro our families. A kiadi nu rei, a zeu kiadi nu rei support system hau la, Niepuu thezie kekra le ho baya we. Everyone did what they could to help my husband come out of this alcoholism. U kehou rei u khruohi se puotei kere hau nu, Pastor Kenny Levi, uko pastor chükeba ki te, puo ro, hieko pie, hau pie se puo thuo puo pie chü zolie di, hienie visit chü, a zeu rüchü, a zeu la cha, puo kevi pete, puo nou pete khashü di, hieko khruohi vor we, Pastor Kenny pezie se baya. Süsie zorei Pastor Rachülie kevor sie, puorei hieko support chü, hieko khruohi, mu hieko la cha nu, hieko khruohi se we. A zeu sürholie di, Niepuu kekhrie nu, tsiero si ba mu, When I look back, looking back, I remain grateful to our families, to the church, to my pastors, and most of all, to God. A kelhou, a ruopfü kelhou sede mu memiakecü UBC Sunday School nunu sede we. U Sunday School kepethako pezie se baya, one of them being Apfüseno. Apfüseno ro personally a khruohi thor. Puoe u bu u kelakelie si tuolieketuo, mu u nou pete se Niepuu pelekecü hau u petha mu a khruohi vor we sü. I remain grateful to all my Sunday school teachers. You know who you are. A ruopfü kelhou cierei medzü baluo, ha si sa morokesuo, dodzü sa morokesuo ba selo we. Derei shicha khrie, u nuonuoko, hienie nuonuomia die ba, hako ro phichü parta zhie mu uko questions raise chüzhü, sizü stage nu parte. A lot of questions are being raised every now and then, and I realize how little I know. Derei I'm grateful to God that my husband recovered well in time. Mu puo ro, puo Bible rei si pevi seko, si pesü seko. Süsie, puo Niepuu ze kepero zü nu rei menuo mu vi seko. Sidi hienie kejiedo di nhicuko questionsko. Questions about life, about God, about stories in the Bible. Hienie kejiedo di hako kelapie uko tsü baya. A zeu sürholie zü rübei mo puo Niepuu gei puo nei bate. Süsie, opportunity ngukelie ki puo mhie di zu die chükebamia, sümhie la, sümhie züko la puo nounyü mu sümhie züko khruohi baya. A kelhou nu challenges kekra ze face chü vor we. Derei one thing has remained constant, and that is my faith and my hope in the Lord. Niepuu gei a kepele mu kemerü sü a ze ba siya we, mu I thank God for it. Haki hanu Bible verse puo phrüshütuo. Isaia 40:31. Derei Jihova khre merükebako we, u kekuo chü kesalietuo, ukoe tsütuoi u süpfü thu sietuo, uko tatuo, mu u nietalie lho, uko chatuotuo, mu mezietalie lho. A English nunu rei phrüshütuo. Isaiah 40:31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Zivi thor Bible verse hau. A cha mezieketa ki, morei a dzüzieketa ki Bible verse hau a khruohi seshüya. U kelhou nu chülie kemo, chü khrielie kemo, chü tsolie kemo, morei chü kekrüwakezha tei ze kese seya. I have failed and fallen many times in my walk as a mother, a wife, an employee. But God has picked me up every time I fall. Sometimes I fall so deep that I wonder where I would be without God in my life. It would be easy to just give up in life and give in to hopelessness and purposelessness. But I'm here today all because of God's grace, mercy, and love. U kehoue hieko family khruohi se vor mha kekra nu, Sunday school ministry being one of that. Sunday school ministry plays a major role in that. U Sunday school kepethakoe nhicuko u effort kha seshü di, u nuonuoko meho petha, u nuonuoko za kie zo di uko showing interest in each and every one. Sidi uko bu program kekrei zhüko nu participate chüliekevi, sizhü khashüya. Mu puotei hako hieko khruohi se vor we. It has kept us rooted and grounded and helps to remind us about God's goodness and faithfulness in our lives. Mha puo u encourage chü se zo puo ro pandemic teiu nu kepethako, they kept in touch with us, the parents, and nhicuko kimhie ba ga sizü rei ketso, süsie nhicuko la cha si ba ho sizü dielie rei ketseshü. Hako hieko khruohi mu hieko encourage chü thor we. Nhicuko meho theke meza kese nu uko ruopfü kelhou la rei, hau nu hieko khruohi se we. We are entrusted to be good stewards to our children, and it would be wrong if we do not play our part well. Mu Sunday school kepethako we, hau nu hieko khruohi se vor we. My sharing would be incomplete if I do not thank them today. Thank you so much, Sunday school teachers, Sunday school ministry, for your love and support, and for investing your time and energy in doing what you are doing in our children's lives. Nieko pezie. Apfü n pezie, kehouchie mhathoko la theja chashüwaketa la, isie female voice ko rei nieko tsali keviko chüpie u kehou nu va pemvüshü, süsie Kepenuopfü zhapu chükeshü la, Kepenuopfü ja phipie nieko tsüshü thienyü. A thano n zhapuko la n pezie we. Kepenuopfü bu ja phipie n tsüshü, no sügie sü hie pfü di n kemerü pie puo gei shükelie kemhie, Kepenuopfü bu n rüguolie mu n memhielie, süsie Kepenuopfü bu nie relationship mejo chülie, nuo kekru tsü chülie di, puo medo kemhie di nuo kekru takelie chülie nu, u kecha we. Uko cie kecha tei pebalietuo. Uko cie do liro, Russia kijüthu nu kelhou Jewmiako la chatuo. Russia nu kijüthu nu lhoukeba Jewmia morei Tatmiakoe Assyriako bu penyüwa di teze kedie chüketa Judamia yie nunu lhoukevor peleya. Ukoe Medsko nadi kekreikrei cü nu lhou keyie tuota si. Mhakesimia pukecü Jew Tat mu Muslim Tat nie kelhou bo kekreikecü puya, derei century huo sie kro hanie kenienie rei Persia nu puyakezha Tatmia die seyakezha puya. Jew Tatmia kekra rei Soviet Union khawa di ta Brooklyn, New York mu Israel nu vo lhoutuota si. Tsie rei mia kekra vo Southern Russia, Dagestan kijüthu nu lhou baya zo. Jew Tatkoe teicie 20 voketa ki Ketholeshü Keriekitho mu Ruth leshüdau thuyie chülie mu tsie Mathi leshüdau thuyie chü tsilieta zhiekecü silie. Uko tsiedo uko la, Russia kijüthu nu kelhou Jewmiako la chaketuo cayie, kechaca se ba mo süko kepulie di uko la chakelie chülietuo we. Kechaca kerieu liro, team puotou kecü puo, thenunyü di Judia Tatmia die nunu Ketholeshü thuyie chü se parlieketuo la chacie. Kenieu liro, lieyie Niepuu bu themia puotou kecü ketsepie Dagestan, Moscow, Israel mu USA nu Tatmiako ki dieliekevi se zhapu chüshülieketuo la. Seu liro, Tatmia Khrista pelelieketako bu u kikru nu mu u zemiako mhodzü nu rei u kelhou nu ruopfü siu vü di zhapumia chü di lhoulieketuo la chatuo. Uko cie sidi puotei selie vite. Kekhrietho kemesa tuo Apuo Jihova, n pezie ho, tsiedo zo shierei hieko thachüko tuopfü di mhodzü nu vorya, hie thuo hie la rei chalie si mo, mia la chaketuo puo kevi keko nunu mo we, derei no a Niepuu Jihova, puotei hau rei pie mha kere pie hieko tsüshü di hieko bu, aya Niepuu Jihova, Tatmia la chaliekevi opportunity khakeshü la n pezie ho, hieko kethachüko khawa di se mhodzü nu vorkeshü kemhie, no hieko kecha rünyüshücie, hieko kenourhe di, a Niepuu Jihova Russia nu kelhou Tatmiako, a Niepuu khapie n pele shüya, n thuo uko donu ba di uko se shücie, n silie kemoko zo shie khapie n pele shüya le Niepuu a Jihova, uko bu no zo shierei, kelakelie kenei süsü, dze silieketuo la no u ngokecü Kepenuopfü zo no, themia ketse shücie, puotou kecümia ketsepie uko tsüshü uko donu, a Niepuu a Jihova kelakelie dze pushü di uko bu süsü liepie uko vie chülieketuo no cha khrüpie uko tsücie, uko die nunu, ketholeshü thuyie chükeba hako la kethezie pie n tsüya, no themia puotou kecü, nunu nei tuo kecü themia kesepie uko tsüshü di uko bu zo shierei, a Niepuu kekhrie ketho se di, n die hakoha, kerhei die, ketho die hakoha, va chapie u die nu süsü di se uko khruohilieketuo, seyie hauha khruohilieketuo no themia puotou kecümia ketse shücie, a Niepuu chü vorlieketako la kethezie pie n tsüya, a Niepuu chü la voketuoko nu, thuyie chü la voketuoko nu no mhasi kekuo khapie tsüshücie, themia puotou kecü kese shücie, n kepelemia bakecüko la kethezie pie n tsüya, uko mia ketsa keduyo puo zo shierei Niepuu a Jihova uko thepfu di nu, n pele tsa vo ba di mia bu uko kelhou geinu, n kekhrie n kezie süsü ngucie, uko kelhou nu uko bu nu Niepuu a Jihova, kenu do di nu, n za kengawa hie di thepfu di u kepele se tsa vo ba, ruopfü kekuo bu kekuo chü mhasi chü di mia bu u kelhou nunu n sikelie chülie nu di, tsiedo hieko kenu rhie ze di, seyie hauha se la vor mhodzü nu süsü di, uko la, chashüya we. Amen. Uko tsiedo, prayer point kekreiu liro, thecie 2022 cie, Angami Public Organization-e Golden Jubilee nyi tuo zie, mu hau pemvü di APO Jubilee Committee-e, Ukepenuopfü theja se di mhathoko chü vo nyü di, thie Niepuu zhau nu u ABCC kehou pete bu kecha nu kekhoya sünu chashüte. Süla uko tsiedo keze kenu rhie di APO, Golden Jubilee nyi tuo di mharhü keba hau nu, hau la chashütuo we. Mu kechaca liro soru, kechaca soru ba süla uko hanu, kechacako kepushü di keze cha lakelie chülietuo. U donu kekrüketuoko vapie ketsülie di mha kevi chü mu huoniehuo gei tsi vilieketuo la. Kenieu liro u Angamimia bu kekhrie, ngukemezhie mu kenou si pevi salieketuo la. Seu liro u Angamimia bu kro salieketuo la. Keshürho la, bahurei u krütamiako shürho la. Pengou liro Jubilee mharhüko kekra kebako la, soru puotei bu vi mu mene ba di mharhüko chü khrielieketuo la. Uko cie APO program-u la chalietuo we, keze di. Kekhrie kemesa n puo Jihova n pezie ho, no kidepuorei hieko khrie shi, hieko Angamimiako zo shierei, a Niepuu a Jihova no hieko khrie pekreilie, a puo hieko bu n sikelie kidepuorei vi shi, a Niepuu a Jihova hieko thachüko pfü di n ki vorya, no keze kevi kenu rhiekecü pie hieko tsüshücie, mhasi mharhü mhasi pie hieko tsücie, a Niepuu a Jihova hieko bu n khrüprei nunu, dietho miatho di lhou sashüketuo, kekhrie ketho se di puonie puo khrie di nu, huohuo khoya sa volieketuo no kekuo khashücie, a puo a Jihova, tsiedo hieko APO planning committeeko rhükeshü kemhie di, hieko mhathochie hau se mhodzü nu vorya, mhasi pie, a Niepuu krütamiako tsücie, mhatho kehoupuo kechü nu zo shierei Niepuu a Jihova, n kekuo mhasi sa mo liro, themia mhasi se di chütuo liro, kekrü kedi talie vi, kemeko kemelhawalie vi, vajo vaziewalie vi le Niepuu a Jihova, süla hieko bu rünuo mene di mharhüko nu, no kerieu chü di mhasi pie hieko tsü, uko tsüshücie, uko donu ba di keze kevi kenu rhiekecü khashücie Niepuu a Jihova, no Niepuu a Jihova sidi mharhü pete bu mhodzü nu lielie keshü chüliecie. Hie Angamimia krütako la rei chaya, kevi keshürho pie u tsü, rheizha kechathaja pie u tsü, no uko petho pie a Niepuu a Jihova krüta seyie krüchü keba hanu, a puo a Jihova no teigei mhasi ruopfü mhasi pie uko tsücie, leshü mhasi rübei zo zhü we a Niepuu a Jihova kuotalie vi, a Niepuu tecutalie vi we, süla no ruopfü mhasi pie, puo puo kecü pete tsüshü, mhasi ketho pie no uko chathalie, uko rüguoliecie, mharhü peteko no medo kemhie chülieketuo no kekuo khashücie a puo a Jihova, tsiedo süko se pete se mhodzü nu vorya we, hie Angamimia seyie bu zo shie kro kechü salie di, ruopfü chüpuo kitsatie kro kechü salie, ruopfü kitsatie kro kechü salie di, mia bu hieko geinu n sikelie chüliecie, mia bu hieko geinu a Niepuu a Jihova, rhie keba Kepenuopfü puo bakecü, hieko zhorüli nunu lhou puotou shü di, mia bu nu a Niepuu a Jihova hie kelhou nunu n sikelie chüliecie, n kezie ngukecü chüliecie, se mhodzü nu vorya ho a Niepuu, mharhü kekra batuo di medo mo liro, a Niepuu no süko zo shierei, mharhü kevi, mharhü kesa pie, hau chü, medo kemhie di, jashücie, khroshücie di, hieko tsiedo kenu rhie di, mha pete khapie n peleshü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Nko tsiedo ketherü di kethodie phrüketuo, Romiako 8:1 nunu 17. Romiako 8:1 nunu 17, puo lha liro 170. Dzü pie phrükecüu süte, dzü nunu penuo kesa lakelieu süte. Mu ruopfü nunu penuo kesakelieu we, Kemesa Ruopfüu pie u tsüshü di, Kepenuopfü Ruopfüu pie u tsüshü di, puo ruopfü süu sü u hüpie, u bu vimiamia, u bu kelhou kesau nu lhoulieyakecü, uko süko sü kepukeshü nieko rükra batuo. Kenanyükecü la kelakelie ngulieya mo. Kelalieketuoe penuo kesa lalie morosuo, mu krusu pele morosuo, puoca Jisu pelelie morosuo. Penuo kesa lakelie, kelhou rüdiketa kelhou süsü puo medziya, uko sikecü kro puo kepulie. Tsiedo, Romiako leshü phrükeshü, thetha phrükeshüu nu, mhaca kenie kepu la sekeshü, Paul thukeshü leshü tsüu nu, uko sü ngulietuo. Ruopfü menguko, chüphou menguko. Sünie ha, Paul-e thupie kekhie di, kikecü puo kekrei shi, sünie keperhie bayakecü, süko sü kepu kerkecü, uko süsü ngushü kepu pedi sashütuo. Mu tsiedo kepu shünyükecüu liro, rüdiketa kelhou, penuo kesakelie kelhoue, rüdiketa kelhou sü puo medziya. Voketau nu kepukeshü. Mu kelhou kesa süe ruopfü nunu kelhou kesa süsü lhouya. So, the new way of the Spirit. Tsiedo kepu nyü kebau liro, ruopfü nunu kelhou kesa lhoukecü. Ruopfüe cha süu nu u chathashüya. Ruopfüe kelhou süu nu u khruohishü di u bu cha süu nu tuolieya. Penuo kesalieketa kelhoue, rüdiketa kelhou puo medziya. Kelhou süu nu ruopfü thuo u khruohishüya. Thezho mu kephouma hanie ha. Paul-e Romiako thetha thukecüu nu, puo sü mhodzü chapter 1 nunu 7 ketso kikecü puo thu ker shi. Süko sü pete, puo conclusion nu, puo theology-u. Süla Romiako 1 nunu 8 ketso phrüshü, 7 ketso phrüshü liro, uko kepele ca, kepelemia doctrine, sü se di, mu, di se di, thukeshü uko süsü ngulietuo. Mu Romiako leshü thukecü hauha Paul puo thuo thushü. Derei puo mhatho hauha, puo letter hauha, puo letter kekreiko ki rei krei se. Puo kecü süsü ngulie. Süla phrükevo ki mhakro puo mesi se. Romiako leshü ro mesi de kecü leshü puo te. Süla thuthe 1 nunu 7 phrüshü liro puoca kro puo si tsolie mo, morei u kebu kecü, kekhelie shi mo sikecü kro puo batuo de mhapuorei mo. Chapter 8 nu ler liro puoe, kikemhie di pelekeba hauha se di lhoulieta, ikecü thushü di chapter 9 nunu practical seketa. Kelhou dze pu voketa süsü ngulie. Süla Paul leshü hanu siliekevi puo liro, uko kepele mhakro puo puoca sü se di rükrie se lelie kenjü süko sü khotsolie njükecü sikecü le bataya. Uko kepelemia, kepele cako kepushü liro. Derei Paul leshü hanu ngukelie, süko sü pete puoca nyi phre. Mu süko sü peteu bu kelhou nunu se lhoulie vikecü chatha Paul-e puo thuo Romiako leshü nu thukeshü ngulie. Süla vo di Romiako leshü phrümenuo se lashü rei vi kehoupuorei. Mu puo pu kerkecü nu thezho mu kephouma hanie ha. Thezho khashü, thezho khakeshü liro themia bu lhou puotoulieketuo la. thezho khakeshü süsü ngulie. A chapter 7 nu huoyo nyü shünyü ba, uko passage nu lerta zü mhodzü. Mu chapter 7 nu Paul-e thukecü sü liro, thezho vi zo, thezho suokecü pu mo. Derei thezho lerketa sünunu kephouma süsü rei kramiate. Silie, sisuo, tsü puotou, tsü puotou mokecü thezho par se, kephouma meyiemeluoketa süsü dze pukeshü süsü ngulie. Süla Romiako 7:9 nu Paul-e pukecü, thezho-e kephouma hie lakeshü. But when the commandment came, sin sprang to life. Idi pute puo. Thezho khashü mu metha, kephoumae rhei rhei meyiemeluo, rüka shiertakecü kephoumau site. Thezho ikeshü ki kikecü puo pu ba ga. Uko Ketholeshü Keweu nu, bau shierei leshü kerie pengouko, Judamiako la liro, uko la thezhoko leshü liro süko süte. Mu sünu se di lhou morosuokecü thie civil laws. Society-u themia mechü kekha di kekha kerekecü, mechü nie mezakecü civil lawsko rei ba. Sürübei mo, ceremonial lawsko rei ba. Uko rüsuo nu uko bu kimhie morosuo. Kepenuopfü rüsuotuo di vorkecü ki kimhie morosuo. Kikecü kropuo se di Kepenuopfü rüsuotuo. Rüsuokiu bu kimhie morosuo. Thezho re se. Uko Ketholeshü Keweu nu phrüshü ro si ba. Süla ceremonial laws, sacrificial laws, süko sü pete ba. Derei thezho kekrei seu liro kikecü puo ga, moral laws. Kelhou nu puotou, puotou mo. Tsü vi, tsü vi mo. Kephouma hie lakeshü, sin sprang to life when the commandment came. Puoe chapter 7 verse 9 nu süsü pu die. Süla hauha thie ketso rei uko rei süsü ze di keperhie baya zo. Vi mu suo, mia dukhri suo, mia vie rügu suo, si suo ikecü. Kepenuopfü khriepie, nie thuo nie kekhrie, nie nou pete, nie kele pete pie Kepenuopfü khrielie. Mha kekrei puorei rüsuo suo thezho khakeshü süko sü. Uko süko sü ze keperhie baya, kiüdi ga. Kekreilamonyü Paul-e puo thuo pukeshü kemhie, a vikecü süsü si, derei a süsü chülie motaya le. Thezho-u nu kikecü puo be shi, vi se. a sü si tuo ba zo. Derei a sü chülie motaya le. A kikecü puo chünyü baya shi, a sü chülieya mo. Mu a kikecü puo ngumetsüya shi, sü chü bataya. Tension süha, struggle süha, Paul puo thuo se kemezhie keba, se keperhie keba sü, uko rei thie sü süze keperhie baya mo me. What I want to do, I do not do, but I do what I hate to do. Uko struggle sü ze. Kesuo, a sü chünyü mo, derei this I keep doing. Paul-e puo thuo, puo thachü. Mha puorei pekhre mo, mha puorei kevie mo di. Themia struggle hauha. Themia hauha ze kesü bayakecü. Puo thuo puo kelhou nu pekhre mo tuo zo di nu. Mha kesuo a nei mo. Derei a sü chü bataya. I keep doing. Puo süsü, puo sü chapter 7 nu ngulie. So if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. Chapter 7 verse 20 nu puo süsü pu die. A chünyü kemo chüya liro, a sü a mote, chükebau we a mote, derei kephouma. Mu kephouma sidi khawa mo. He said, it is sin living in me. Puoe pupie kephouma da ba mo. Puoe pupie kephouma la siwaya le si ba derei kephouma sü kirapuo ba ga, sin living in me, kephouma a nu keba kephouma. Pupie puo thuo puo da la ba kecü süsü ngulie. Süla puoe pu di thezho vi zo, the law is good, the law is holy and righteous. Mesa ikecü puoe verse 12, chapter 7 verse 12 nu sü pu die. Süla thezho we suo mo, thezho vi, derei a vi mo le. A nu kebau, kephouma nu kebau, la nunu a mha hako chüta le, a vi mo le. Süla verse 13 Sünie a phier kekheliekemo, sünie keperhie keba süsü we. Paul-e hau pu kemetsü seshü. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. Chü morosuo, chünyükecü puo thuo puo nu ba zo, ruopfümiau te sü. Derei a chü chülie kenjütaya le. Themiau te. Themiau natural man-u te sü. Puo thuo puo geinu. No mu a kecü rei, avu thuo avu nu, avu gei, süsü ba phre. Ruopfümiau, mu kephoumamiau. Sünie ha, u nu ba, hauha no, hauha a. Hauha, kepele kekhotho, kevitho. Denomination kehoupuo shierei, puo thuo puo krüta, puo tsü puo baya, puo head puo baya. Sü rei pu ba. Morei, kedie kinu, puo rübei zi bu di, puo kedie bu nu bakecü rei pu ba. Mu sü donu keba pete pu ba we. Uko chapter 7, verse 21 nunu 25 keze phrüshütuo mo. Chapter 7, verse 21 nunu 25, nko keze di phrüshünyü ba. Paul hauha ze keperhie di, kikecü puo pushü shi keze di phrüshüke. Chapter 7 verse 21, ngulieta ro keze phrüshütuo me. Süla a mhapuo sikelieu sü, a mha kevi chünyü kesie ki mha kesuou a khieki bataya. Kekreilamonyü a nou zowe Ukepenuopfü zho-u a neituoya. Derei thezho kekrei puo a chü a phutsa nu a nou keba zho-u ze keperhie di, a teze vo a chü a phu gei keba kephouma zho-u die chüwaya cü ngulie. A themia 90 za puo ho. Supuonie kesia mo hau nunu a kelashüta. U Niepuu Jisu Khrista geinu Ukepenuopfü pezie we. Süla thenu tsawe a Ukepenuopfü zho-u diemia chüte, derei a chü a phu zowe kephouma zho-u diemia chüte. Puoe süu sü uko la, uko mhie tuo di, we kikecü puo ze kese baya shi, puorei Paul rei puo teiu nu sümhie di, mu kepelemia pete hauha ze keperhie bakecü süu sü ngulie. Mu süla, the new way of the Spirit. Ruopfü nu tuoketa kelhou kesau. Ruopfü nu tuoketa chau. Verse 7 nu kikecü puo pu a sünunu pu sede shütuo. Chüphou ketha chü la thezho-u chülie lhoketa Ukepenuopfü chüshü. Süu sü puo thuo puo nuou ketsepie puo bu kephouma chüu mevi di kephouma dzetsa la puo chüu geinu kephouma pejowate. For what the law was powerless to do in that it was weakened by the sinful nature, God did by sending his own Son in the likeness of sinful man to be a sin offering. In the likeness of sinful man. Kepenuopfü Jisu ketsekeshüu nu kikecü puo ga. Jisu bu kephoumamiau rhiu chüpfü di la vor. Uko bu süu leshü nyü ba. Kepenuopfü themia chükeshüu nu kimhie di chüsa Kerieki tho 1:27 nu. Puoe themia chüpie puo thuo puo rhiu nu chüshü. God created man in his likeness, in his image, man and woman. He created them both, isidi. Thenupfü shierei, thepfu shierei, Kepenuopfü rhiu nunu puoe themia chüshü. Paul-e hanu kikecü puo pu ba ga. Jisu bu themia rhiu chü di la vor morosuota kecü. Kephouma penyü kewa, penuo kesalie di Ruopfü nu lhoukeliemia chülieketuo la, Jisu bu themia rhi chü di la vor morosuote die. Hauha lekeba ki, die haicü kropuorei le bawe. In Adam, God created man in his image so that man will reflect his glory. But man usurped God's glory and chose to sin by disobeying God, bringing upon himself condemnation and death. But in Jesus, God took the image of the man he created to condemn sin, give life, and restore the shattered image to reflect his glory. Chazate. Derei sünie ha le kedoshübi. Adam chükeshü ki, puoe, puo thuo puo rhiu Kepenuopfü, puo thuo puo rhiu nunu Adam chüshü. Mu Adam bu Kepenuopfü zayieu pesishü pie pengushüketuo la. Derei Kepenuopfü chükeshü themiau, Kepenuopfü zayieu selie, süha kimhie di sita. Kepenuopfü n bu nhasi hau tsühie nu tsü putuo zo me? Nie nhasi hau tsü liro, you will be like him. Nie puo mhielie die, mu puo sü si ba. Suo sü pua, Satan die. To be like God. And so Kepenuopfü zayieu pie unie thuo unie vie chülietuo di, themia Kepenuopfü chükeshüe site die. And chose to sin. Sidi kephouma, Kepenuopfü die ze mowa di kephouma chüwa. Sünunu rüse pejokecü themia gei vorte die, mu kesia rei sa sü medzite die. Jisu süro Adam geinu te. Derei in Jesus, Jisu geinu kikecü puo chü ga? Kepenuopfü puo chükeshü themiau rhiu chü di Jisu geinu la vor. Mu sü kikecü puo la, pejokewa, kephouma pejowaketuo la, kerhei khashüketuo la. Mu Kepenuopfü rhiu, puo rhiu bie tse bie chawaketa, shattered chüwaketa, sü chü keshürho lashü, sü kemia lashü di, zayieu pie puo tsü lalieketuo la. Kelhou hauha, the new way of the Spirit, that is why, is inaugurated by Jesus. Süla we thezho medzi di, sü chü salie kenjüte. Chünyü ba zo. Derei u nou kebau kephouma miaue süsü ze ulta tuo. Süsü ze kepetsu tuo. Süsü ze kekrei tuo di kesuo chü latata. Chünyü kebau chülie mo di, ngumetsükecü, u thuo ngumetsü kebau rei chü latata. Chü phou kitsa, chü phou kevi kekuo nu chükecü we, keperhiekecü sü si si tuo ze. Kephouma süla puo kekuo re thorkecü. Kephouma kekuo uko süsü le kerüzalie kenjü zo. Kephouma puo kekuo re thor. Paul-e kikecü puo pu ga? Kephouma weakened the law, sizü. Kephoumae thezho bie ketha chüwa. Thezho kho se. Thezho vi se. Derei kephoumae thezho sü bie ketha chü lawa. It weakened the law, the righteous requirements of the law. Kho tsolie mo. Süla Ukepenuopfü zho keviu tsolie mo. Ketholeshü Romiako 3 nu sü pu die, Paul-e. Ukepenuopfü zho keviu tsolie mo. Themia kevi kekuo nunu zo tsü we, puo thuo vi se, puo thuo tsi tuo ba zo shierei, tsi mo zo, kho tsolie mo zo. Kephouma hauha puo kekuo re thor, puo kekuo re thor. Mu süsü u thuo u mia puopuo kecü gei bakecü la, what happens? We become our worst enemies when it comes to keeping the requirements of the law. Simbe. U thuo u ngumvü do lataya. Kekreimia puoe u ngumvü ba mo. U thuo u ngumvü do chü latata. Kephouma miau u thuo geinu. Sidi u thuo u ngumvü bakecü. Sikecü puo nu u ngu lalie, lieya die. Mu süla, mha puo nunu rei talieketuo. Mha cha puo nunu rei talieketuo. Sü puo cha ba mo. Mha kevi se chü di talieketuo süsü rei ba mo. Themia kevi se chü di sünunu, u thuo sü phralieketuo süsü ba mo. Derei Jisu rübei, in whom all the righteous requirements of the law are fulfilled. Jisu hauha inaugurate chükeshü, kelhou hauha sedekeshü, sedeshükecü pukeba hauha ro kikecü puo ga. Puoe Kepenuopfü nuou, tekuonuo kemesau, ndie, tsitso kecü rüsuo, puo thuo puo khapie rüsuo süsü chüshü die. Mu sidi thezho pete chütsi pie uko tsükeshü. all our sins. Nko kephouma pete pie puo gei, puo thuo puo gei shülie. Korinthiako kenieu 5:21 nu nko süu sü ngulietuo. Kephouma dzü, puo gei kephouma puorei ba mo. Derei Kepenuopfü kephouma pie puo gei shüwa. Sidi puo bu, uko la siashü, uko chü kemiatholieketuo la. Yet without sin, kephouma puorei puo gei tuo mo. N kephouma mu a kephouma pie puo gei shülie di, puo bu krus geinu, n sü chü a sü chü di krus geinu siate. Mu sikeshü nunu, pejokecü, kephouma pejowa. Kephouma u pejotuo. Thezho-u chü tsilie mokecü la, we were condemned. Derei puo süha pejowa, kephouma süu sü pejo pie n tsüshü di, u phau phripie u tsüshüte. Süla Jisu se, mu rheilakeshie, hauha kikecü puo chüshü ga, it has condemned sin. Kephouma pejowa, mu kephouma miau nu, kephouma pejowa. Süha n gei mu a gei tuo phrekecü süu sü ngulie die. Mu sidi ruopfü kesa puo, thezho kesa puo, ruopfü zho, the law of the Spirit, sü pie se uko tsüshütie. Süla, Jisue hauha chüshüwe, puoe hauha sedeshüwe. Jesus came to inaugurate this. Puo mhatho chütsikeshü, puo finished work süu sü, geinu puoe süu sü chütsikeshü. Uko verse 2 mu verse 4 nu süu sü ngulie. Ca kenieu ro kikecü puo ga, it is effective only in Jesus. Kelhou hauha, the new way of the Spirit, hauha, it is effective only in Jesus. Verse 1 nu süla, verse 1 nu pukecü, tsütsü meyie sete. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Jisue sedeshü, puoe inaugurate chüshü, kelhou hauha sedeshü, puo mhatho chütsikeshüu geinu süu sü chütsishüte. Mhaca kenie, kekrei puo leshü nyükecü süu sü liro, Jisu mhatho chütsishüwaketa süu sü ze di, Paul-e puo thuo nko nhü meho, chapter 7 nu mehokeshü kemhie, there is also the desire to do what is good. Puo gei shierei, n gei shierei, a gei shierei, vikecü süu sü chünyükecü mengu, süu sü u gei tuo phre. Uko verse 18, chapter 7 verse 18 nu süu ngulie. Chapter 7 verse 15, 19, 21 nu mhoshü liro, I want to do, a chünyükecü. Paul-e süu sü pu, and it says this, it means the same thing. Verse 17 nu pukeba süu sü zo. Verse 22 nu, chapter 7 verse 22 nu kikecü puo. For in my inner being I delight in God's law. Thenu nu zocü we, a Ukepenuopfü zhou lepie a nou mvü, I delight. Süu sü ba. Süla on one hand, Kepenuopfü therie nu pukeshü kemhie Jisu inaugurate chükeshü, puo mhatho chütsishüwaketa süu sü tsite, chüpie bate. On the other hand, thenu nu themia nu hau tuo phre, mha keviu chünyükecü, Kepenuopfü zhou u neikecü süu sü tuo phre. Sie liro, kephoumau kirapuo nu vor bata. Kephoumau kirapuo nu vor bata. Jisu chütsishüwaketa mhatho ba, a nunu chünyükecü süu sü ba, derei kephouma kirapuo nu vor bata. Uko va kekra, puotei kekra tsa. Kephouma ikeshü ki pie, kephouma mhakipuo nu vorya nhie. Idi pupie, mha kekrei da bataya. Influences that comes from outside. Kimhiekecü environment puo nu lhou ba shi. Kimhiekecü tei puo nu, kimhiekecü kelhou puo nu lhou ba shi. Pie u zemiako rei dakecü, kephouma süko nunu vortayakecü. Kephouma influence, u zemia influence nu vortayakecü. U ze mhachükecümia, u liethomia geinu, morei keze kejo di mhachükecümia geinu, kephouma voryakecü. U environment geinu voryakecü. Uko sidi kephoumau pupie se, kekreira sü batayakecü, süu sü ngulie die. Derei, Romiako 7:22 mu 23 nu kikecü puo pu ga. Kekreilamonyü A nou zowe Ukepenuopfü zho-u a neituoya. Derei thezho kekrei puo a chü a phutsa nu a nou keba zho-u ze keperhie di a teze vo a chü a phu gei keba kephouma zho-u die chüwayakecü ngulie. For in my inner being I delight in God's law. Nko sü ze identify chü ba. But I see another law at work in the members of my body, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin at work within my members. In the members of my body, within my members. Kephouma a environment nunu mote. A zemia la nunu mote. A colleaguesko la nunu mote. A thuo a geinu. A thuo a geinu. Within my members. In the members of my body. Hauha parwate. With all the desires to do good. Vikecü chünyü kecü mengu ba. Sikecü u nou bakecü donu, sin is living in me. Chapter 7, verse 17 nu, verse 20 nu sü pudie. Because of sin living in me. Sin living in me. Hauha Jisu geinu, Jisu chükeshü mhatho ha tsiliekecü süha effective in Jesus ikecü dieu English nu liro, puoca si zalie vi, Tenyidie nu liro sü vachakecü, puoca kekrei se di kepushü moro parlie njüta si ba derei nieko sü, süko vacha tha liro, lu nu la vota de süla, süko chü motatuo. Derei a pu chakhrie nieko medzi lü nie. Mengu chünyükecü, vikecü mengu sü u gei ba, derei kephoumau u nou lhou ba. Sin in sinful man. Chapter 8 uko mehokeba verse 3 nu rei sü pudie. Kephouma zho nu, kephouma miau nu, kephouma sü pejowaketuo la, Jisu bu vor a point kerieu nu sü pudie. Süla Romiako 3:23 kikecü puo pu ga, pete phoumate, pete phoumate. Romiako 6:23 nu kikecü puo pu ga, kephouma puo zhakhra puo ba, kephouma zhakhrae kesia idie. Pete phoumate, kephoumae chazou nunu mo, kephoumae kekreimia kinu vorya mo, kephouma u gei tuo phre, sin lives in me and you. Süla mia pete phoumate, uko süsü nguliete. Mu süla kimhie morosuote ga, it becomes this, the new life of the Spirit is effective in Jesus. Siro kikecü puo ga, puo pelekelieu. Khrista nu baketau nunu, puo mhatho chükeshü hauha, n kelhou nu mu a kelhou nu effective liekevi. Te, mu süla kephouma pete vashüliekevi. Kephouma pejoketuo la puo krus geinu siashü, süko sü pete chütsiwaketa the finished work of God in Christ Jesus. Sü metsü zo, ndie. Derei sü chüwaketa la nunu pete kejo waliete si me. Peteko kelhou nu kephoumau pejowate isi me. Sü pejowaketuo la Jisu siashü. Derei sü pejolieketuo, n kelhou nu pejowaketuo, a kelhou nu pejowaketuo, a puo pele, no puo pelekelieu nunu. Sü pu ba, a point kenieu liro, it is effective only in Jesus. Puo pelekelie nunu, süla puo pelekeliemia pejowalie kenjü. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already. Johan nu sü ngulie di. Pelekemvümia, süwaketau si ba. Derei uthuo khapie, uthuo chü kerünuo pie Jisu Khrista tsüliekemo mia, süko sürei pu bate. Süko cie rei pejo se bata zo, already condemned. Kephouma la nunu, sikecü nu baketa uko ngulie di. Stands already condemned because they have not believed in the name of God's one and only Son. Derei verse 1 nu kikecü pu ga. 8:1 nu. Therefore, there is now no condemnation. There is now no condemnation. Tsiewe, süla tsiewe, Khrista Jisu nu ketuoko pejokecü die jüte. Pejokecü die jüketa sü, suomia sü pie u vie chüliekevimia. Sü nguliekeliemia, morei sü ngulieketamia supuo ga, Jisu nu ketuoko. That little word in is a very decisive word. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Jisu pelelie mo liro, there is now no condemnation bakecü süha puoca jü, pejo se ba zo. Voketako nu pushü die. Kenanyükecü la kelakelie ngulie lho. Kenanyükecümia rei pejo se bata zo, tsiedo lesson nu liro. Kekreilamonyü, chazou, thezho-u medzi di, thenu pie Jisu tsüshü mo di, thezho-u chazou nunu chü morokesuoko chü, petsü se di chü, derei thenue Kepenuopfü, thenu pie Kepenuopfü tsülie kemo, Nikodema rei sikecümia puo chü vor di. Süla Jisue puo ki, no penuo kesalie morosuo bi zo, that was Jesus' language. You must, Nicodemus, you must be born again. Chazou we tsi tsokecümia puo chü, thezho si, he was even very interested in Jesus. Derei puo interest kho se keba süsü rei, puo kelapie teiki kediu nu sülie. Ketho zo, uko la, u themia la, u seyieu la. Khrista nu bate mo, ba mo ga, u thuo u ketso seshü morosuokecü teiu te. Kiüdi ga kekreilamonyü penuo kesalieketa kelhoue mha kevi chükecü rüdiketa kelhou puo medziya shi mu, sikecü kelhou medzilie mo baketa la nu. Sikecü kelhou penuo kesalietakecümia kelhou medzilie mo baketa la nu. And that is why this is much, much more important, more pertinent for us. Seyie kekrei ki rei, I think. Süla ho kepu morosuo bikecü. In Christ, hauha kepu se morosuokecü, sünunu kepu bawe. No kimhiekecü thau nu ba ga? Is Jesus' finished work done there for you? Great. Ketho zo. Jisu si tuoshü zo. A kephouma la siashü, mia pete kephouma la siashü, puo krus geinu mia pete la siashü. Sü ketho zo. Derei no sü pie puo thela chüwaketa mia puo mo, mu sü sü ze di, no n khapie puo tsüshü di, puo chüshüwaketa mhatho sü sü pie se n vie chükelie, sü sü chü puo bu chüpie n gei shüshükelie, n kejo kemuko va pie n tsüshü di, n chü kemiathokelie, mu kephouma kelhou mo di, Ruopfü kelhou mengu di, tuoketa mia puo chü ba ga? Mo still struggling. Thezho-u, mu kephouma miau. Sü ze kesü di n pejo lawa, chü kekrü lawa, thezho-u medzi lalie mota, ikecü nu tuo ga? Jisue n la chütseishüwate. Jisue n la chütseishüwate. Süla, no sünu n khashü morosuokecü. Mia kekra thie sünu, u khashüketuo sü chü re thor ba. Kiüdi ga, chü phou mengu. Uthuo u kele kemedo. Süko sü meyie, süko sü puo kekuo reko bakecü la. Thakie kevi se puo, tsiedo nu thakie hauha vor la le vorlie. Uko Jonathan nuou, Mephibosheth mu David unie dze siyate. Jonathan nuo puo Saul kedi chü. Puo kedi chükeba ki Kepenuopfü David kenheliete, puo bu lasier kekuo seketuo, kedi chüketuo. Thedzeu si be. Derei vor di Saul mu David unie donu kimhie ta. Saul la David ngumetsü thorte. Derei David-e kikru hauha ze kekhie pevi se, kepero pevi sekecü puo ba, sü kikecü puo nunu ga, puo khrietho Jonathan unie friendship-u la. Puo khrietho kevitho, unie thenu pete pie ketsü di, kerüchüyakecü, kekhrie sekecü, kemikhrie sekecü khrietho. Puo zeu nuo puo ngumetsü puo dukhriwatuo di nu, do ni ni chü. Si, derei David-e puo khrietho ha khrie ketho di, unie thuo unie donu keze kedie tekecü sikecü kro puorei chüte, avu keze kekhrietho si zotuo we. Uko sidi puo dze, unie dze süsü si be. Kenuotsa David kedi chülie. Saul rei siata. Jonathan rei tuo mota. Samuel kenieu chapter 9 nu uko David die hauha leshüke. David-e sie puo mha pete chü khrie, puo ngumvümiako rei penyülie. Sidi nu sikezhü teiu nu puoe kikecü puo, puo Samuel kenieu chapter 9, a verse kerieu phrüshü nyü ba. David sie, a bu Jonathan la ketseikevi thapie kieshüketuo, cierei Saul kinumia huo baluo me? Kiüdi Saul za pu la shi puo. Jonathan la, sizor vi ze. Puo ngumvü za pu la di. Jonathan la ketseikevi thapie kieshülieketuo cierei Saul kinumia huo baluo me? Ru puo kituomia puoe, Lo-debar cü thechü puo nu, wherever that place is. Phihuomia Jonathan nuou, phihuomia puo baya le, puo za rei pu mo. Kekreilamonyü sü insignificant te. Puo kituo hauha la liro. No, David is king. Kiüdi niehoumia romia, u lhe vi kemo, Lo-debar rüna süyo ha, se kikecü puo chüta. Puo kituoe süu sü pu die. Rüsie David-e puo ze vorlie. Mefiboshet ze vor. Mefiboshet vor ze kimhie puoe nu kecü di David rüsuo die. Puo ngo thorte. A sü tepfhü kesie mia puo mhie ze. Mefiboshet puo thuo pu di. Kimhie di, I'm like a dead dog. No kiüdi a rükra la mu, le pezhüte die. Kimhie vota shi di, David mu Mefiboshet unie. Süsie verse 8 nu, siro Mefiboshet-e Jerusalem nu lhouta, puoe kediu mizhü geinu mhatsüya cü la, siro puo Kidepuorei David kelhou bie pie kemezhie sa. Puo sie pie kecie kiu nu puo pfhü nde. Doni di chü ze. Derei Mephibosheth is here in the king's palace now. Vor di kediu mizhü nunu mhatsü bate puo cie liro. Puo phiu vilie mo. Puoe puo phi rüyo. Derei that has become secondary now. Kiüdi ga. Puoe David puo khriekeshü. David puo tsau puo ngumvü di nu, sikecü chü sier. Derei David-e puo kekhrie thapie Mephibosheth tsü lakeshü. Jonathan gei tsivi siketuo la Saul kinumiako sa bo kesalie di Mephibosheth gei vi shüte. Pejoalie vi, pekalie vi, sa phrü mo totalie vi, ne ketetsülie vi. Derei David-e si mo di. Kepenuopfü Jisu Khrista geinu sü chüpie nko tsükeshü sümia tuo zo. Sümia tuo zo. Puo phi rüyo ba zo. And you and I still struggle with sin in our lives. Crippled. Uko pete crippled. Like Mephibosheth. Derei Mephibosheth-e kediu kekhrie süsü silie di. David-e puo dukhriwata ba mo. David-e puo gei kelieta ba mo, morei puo kheputa ba mo tsü si tuote puo. Kediu kinu vor di, vor kediu mizhü nunu kediu ca chü bata zü. Süha no mu a Kepenuopfü kekhrie si di. Khrista gei bakelie. Mu Khrista gei bakelie sünunu puoe hauha chü la pie u tsüshüyakecü kikecü puo ga. Sidi Mephibosheth David kelhou nunu uko sü thela nu kepulie vite. Kikecü puo ga. Kediu ca tsü. Kedimia nuonuo privilege kikecü puo ba shi, kikecü kro ba shi, süko sü pie puo vie chü. Kediu authority süsü se di, puo phi ho zo shierei, puoe kediu nuo kemhie, puo nuo puo kemhie di nu lhouketa la. Tuo kepa nu, kediu za, kediu authority se tuote. Süla cie themia puo rhuta mecie te, puo dze süko sü tuo mote. Derei kehou chü rei Mephibosheth pakecü ki, kedi kiu nunu pakecü ki, puo rübei paya mo mecie. Chüpahimia, kedimia nuonuo kimhie di, u bu lhouya shi, u bu chazou phereya shi. Puorei privileges süko sü se di, kehou chü rei Jerusalem nu rhei di mia pete puo ngu mecie. Phi hotuo zo. Derei puoe süko sü nguliete de. Empowered by the authority of the king. Süla Ruopfü kelhou hauha, kelhou kesa, the new way of the Spirit is conformity with the Spirit. Ca thela de. Conformity with the Spirit. Ruopfü ze nu puo chü di, Ruopfü ze kepero di, Ruopfü nu lhoukelie süsü te. Pelekelie geinu süsü vorlieya. Pelelie mo liro Ruopfü süsü u tho chülie, puo tho chüshülie kenjü. Those who are not in Jesus live according to the sinful nature, and have their minds set on what that nature desires. And those who are in Jesus live in accordance with the Spirit and have their minds set on what the Spirit desires. Uko verse 5 nu sü ngulie. Desires of the sinful nature, desires of the Spirit. Mhaca sünie ha. Kephoumamiau menguko, mu Ruopfü menguko, sünie ha. Ruopfüu nu tuoketamia, Jisu pelelieketamia, mu Jisu nu, Khrista nu tuoketamia, sükoe Ruopfüu menguko, seu mengu chü di lhoutuotaya. Khrista nu bakemomia, those who are not in Jesus, sükoe Jisu pelekemoko te. Keze mengukoe chü phu menguko ze kepetsuya. Hanie ha kepetsuya, nie bu nie mengu chüta molieketuo la. Derei Ruopfüu bu nie chathalieta ro, nie thezho-u die chütuo mote. Siro chü phu mhathoko meyiemeluopfü ba, süko sü pie rü, mesakemo, kerüyokecü, terhuo rhi kerüsuo, themukecü, kengukemvü, kegikecü, mia ngu u rokecü, nupfhü nuyie, kemekecü, kediekrei, u rüla kekreikecü, mha kemehou, kemeze melukecü, meze di kethenga sikemo, mu sükemhie kekrei rei sa, a thiedzü nieko ki pukeshütuoi pu lashüya, kehoupuorei sikecü chüyakezhamia Ukepenuopfü kedi wekelie jü. Derei Ruopfü siro, kekhrie, u neikecü, keze kevi, sügei sühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü, mu u kethe kerekecü. Thezho puorei mha hako kepetsu jü. Tsiu kehoupuorei Khrista Jisu vie chüketako chü phu mu we kemethuo di huoniehuo neikemo chü, mia bu u ki vi nyü mo idi huoniehuo ngu u ro molie khe. Vacha mo shierei, metsümecie di, uko pu kierkezhüu nu, Galatia leshü hau nu, uko nguliete. Mu, krei khrokezhü kelhou, ki krei khrokecü mengu, mu mengu se, süsü se lhoukecü, uko Galatia 5 nu metsümecie di nguliete. Süla, Jisu nu baketako, Jisu gei baketakoe, u keleu pie, Ruopfü me Uko Efesa 1:13 nu silie die. Jisu pelekelie nu, no kinhie puo puo pelelie shi, kizüki puo puo peleliete shi, sü teiu nu puoe, puo Ruopfüu pie n gei shüwatakecü pu die. Süla nie rei puo geinu, nie ketho dieu rünyülieketako, süu nie kelakelie dieliekeviu mu puo pelelieketako phrapie kezhü. Puo nie gei zasi. chükelie lhi teu zo, puo zayieu tshelieketuo la. Tenyidie nu puocau silie re za. English nu ro, And you also were included in Christ when you heard the message of truth. Pukeshüu, dieliekevi pukeshüu rünyülie. The gospel of your salvation, sü dieliekeviu. When you believed, pukeshüu rünyülie mu pelelie tse, you were marked in him with a seal. Pelelie mu metha, moho zasi puo sü pie nieko gei vüliete. Mu sü kikecü puo ga, phrakeshü, phrashüketa kemesü. Pupie tsükeshü, promise. Süla pukeshü dieliekeviu rünyülie, pelelie, pelelie vüliete, mu sü pie u kayie, lhiteu isidi. Uko inheritance ngulieketuo sü pie u tsüshüwate. Süla Ruopfü we kirapuo nunu vorta. Ruopfü with a capital R, capital S, Spirit. Kirapuo nunu vorta. No Jisu pelekelieu nunu, sünunu Ruopfü u gei vorlieya. Jisu pelelie moliro Ruopfü u gei tuo mo, u nu tuo mokecü sü pu bate. Kemesa Ruopfü we süla, Kemesa Ruopfü hauha, no pelekelie nhie pie n nu shüshüwaketa mohor kemhie promise Holy Spirit hauha, u hüpie, u bu, Ruopfü menguko chülieya shie. Süla Ezekiel 36:27 nu, uko voketau nu mehokeshü kemhie. Kepenuopfü kikecü puo pu, I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Melou the, chü pie, I will give you a heart of flesh. Thenu kemene puo pie n tsüshütuo, sü puo. Derei Ruopfü rei pie n tsüshütuo, Kepenuopfü süsü pu die. A Ruopfü pie n nu shüshütuo, mu Ruopfü süsü pu n hüpie, move you to cause you to follow my decrees. N nu chü kemezhieshütuo. N nu chü kemesishütuo Ruopfü we. Sü pu ba. Ruopfü we n hükecü nu co cilie, cilie. Cizhü zolie mia thuo, si ba shierei mhapuorei mo cizhü zolie. Kevitsa. Tsü vi tsü puotou mo. Mu no chükecüu nu rhükebau nu, n nu kemezhiekecü rei se vor n tsüshü di n hüshütuo. Vi mokecü, puotou mokecü, n la vi mokecü, mia la vi mokecü. Puo za kengawatuo liro puo süko süse n nu shüshü di n hüshütuo. Puo Ruopfü sikecü pie n tsüshütuo. Puo kinu vorkecü sünu thenu kerü ba. Bu bikecü saya mo isi die. Ruopfü kinu voryakecü. Sikecü saya mo die. Michiekecü süsü rei khashüya mo. Ruopfü kinu kethepfü süsü vorya die. A Ruopfü pie n nu shütuo, sidi nie bu a chünukecüko medzilietuo mu menuo di a pethokeshüko zelietuo. Hau nu thenu rüdikecü. Hau nu u kele shift chükecü, sikecü kropuo nguliete. Mu sü chü puo kitsatie keleu ro kikecü puo ga. Kesia verse 6 nu. Verse 7 nu hostile to God, Kepenuopfü ngumvümia, Ruopfü chü kikitsa, kephouma miau mengu, kitsa tuokecüko u keleu ro sie. Kepenuopfü ngumvümia mo i balie vi. Derei Jakob 4:4 nu uko sü nguliete. Kepenuopfü ngumvümia taya. Kepenuopfü u nu bakemo la. Kepenuopfü zho verse 7 nu, Kepenuopfü zho rei petsu mu sü chü mükecü. Verse 8 nu kikecü puo pu, inability to please God. Kepenuopfü nei chülie kenjüte, cannot please God. Isi zo, themia chüzie keleu nu tuotakecümia. Verse 10 nu kikecü puo pu, who does not have the Spirit, hence does not belong to Christ. U keleu chüzie, chüphou mengu nu tuokecükoe, Ruopfü u nu tuo mo. Süla Khrista vie mo. Isite, die 13 verse 10. Derei Ruopfü nu tuoketako. Galatia 5 nu pukeshüko ze kekhe di kikecü kropuo sa ngulie ga. It is life and peace. U kelhou liro, kelhou, kerhei, mu nune, sikecü nguliete. Galatia 6:8 nu nguliekecü, chüzie chüphou nunu pushü liro, chüphou retuo. Mu kemezhiekecü kepeka retuo. Derei Ruopfü nunu pukeshüe, Ruopfü, nunu kechachie kerhei radio. Uko Galatia 6:8 nu sü ngulie die. Haikecümia Ruopfü keleu nu tuoketamiakoe, chüphou kitsaue, kephouma kitsa siate. Derei alive in Christ because of righteousness. Kepele kitsa, Ruopfü kitsaue rhirhie tuote. Kikecü puo sa ga verse 11 nunu 13 ketso mo sü liro, kuokelie, victory over desires of the flesh. U mengu, chüphou mengu, kephouma mengu süko sü mho kuoliekevi. Mu sü kipuo chü ba, life in your mortal bodies. Chüphou, chüzie, thachükecü themo hau nu shierei kerhei khashüketuo. Kekuo khashüketuo. Ruopfü gei, Ruopfü keleu nu tuoketamia sikecü ngulietuo. Through the Spirit who lives in you. Verse 15, 16 nu kikecü puo pu, u bu Kepenuopfü nuonuo chü di, Abba, Apuo idi puo kieliekevi, puo nuonuo chülietaya. Kuokelie se vor shüya. Uko tsiedo zhapu puo rünyü shüdi. Kuokelie se vor, kemezhiekecü, mha die chüketuo nunu u sü phrakeshü zhapu rünyülie di. No kikecü puo nu n la re ba ga? A hau zukriemiako ki rei pu puya. Puo kekuo re thor. Puo kekuo re thor. Zu mengu kemhie mha mehou di mha mengukecü pete rei puo kekuo re thor. Mu sü n la vi mo, sü n la suokecü no sü si tuo di, sü mho kuolietuo, sü penyülietuo, n hie chü ba, vi se. Derei n thuo n kevi kekuo nunu chülie lo. A puyakecü liro, sü puo kekuo re thor süla, süki kuokecü kekuo se morosuo. No mha puo die chülieta liro. Kekuo kuokecü, zu kekuo ki kuokecü, n mengu, mha kemehou, kekuo ki kuokecü, kekuo puo se morosuote, penyülietuo liro. Sü kirapuo nunu vorta. Ruopfü, u khapie, u chüpie, chüphou nu shierei, kuokelie, nu kerhei, sü se vor shüyakecü. Rhirheikecü se vor u kelhou nu chü shüyakecü. Kuokelie sü se vor shüyakecü. Niepuu bu, süla, uko kepu vorkezhü, hakoha, hie di nu. Penuo kesa lalie, penuo kesa lakeliemia chü phre. Jisu pelelie, mu penuo kesa lakeliemia chü phre di. Chü kemesalieketa, Ruopfü bu chü pekuo shüwaketa. Mu sidi pelekelie ze rüdilieketa kelhou, Kemesa Ruopfü bu u chü pekuo di. Paul-e ciedo pukeba kekuo hau hanu tuo di, lhoushükeliemia chüke. Kekreilamonyü, thie, thechü kekrei ra, rüna kekrei se kekrei dze khawalie. Uko thuo uko donu, mha süsü, rüdilieketa kelhou süsü. A kelhou nu shierei, n kelhou nu shierei, ngu morosuo bikecü, mu ngu pekra mimiekecü, sikecü chü morosuo bi baketa la. Uko süsü la rei mha hako kepu, sa kepu krako tsü rei chü ba. Niepuu bu ja sü mu khroshükelie chülie thienyü. Keze di thelau nu kecha chülietuo. A kecha chüshütuo. Ko mha vikecü süsü si. Mu süsü chünyüya. Derei hieko vi kemo chü latuotaya. N zho hieko nei. Derei hieko n zho ze kepetsukecü kelhou nu rei tuolataya. Hieko thuo hieko kevi kekuo nu chütuokecü la nunu, hieko thezho bu, hieko pejokecü kelhou nu tuo pekrataya mo kishi. Derei no tsiedo Niepuu Jihova sünunu hieko sü phraliekevi, sünunu hieko bu rüliekevi cha n nuo Jisu Khrista geinu thalapie hieko kielakeshü la n pezie we. Jisu geinu zo. No chau keseshü, no chütsipie hieko tsükeshü süsü, hieko bu lieliecie. Phiha sü pielie mo kebamia bu, phiha sü pieliecie. Thenu nunu, n pele mo di, u kele pie n pele baketa, sikecü nu ba ro u bu, u nou pie n tsü di, u khatsipie n tsükeliemia chücie. Mu sikelie nu no n Ruopfü khashüyakecü pushü, n promised Holy Spirit süha pie hieko nou süshüwate. Niepuu n pelelieketako süsü bate, n peleliekemoko süsü ba mo. Niepuu n peleliekemoko bu, Niepuu n pelelie mu n Ruopfü pie uko kekuo chülie di, thie Niepuu no n die nu puketa, hieko bu rüdikecü kelhou n Ruopfü ze kenoulie di, Ruopfü menguko se di lhoukecü, vikecü puotoukecü süko chü se di lhoulieketuo. Hieko kelhou nunu sidi Niepuu Jihova puo si kevi bu vülieketuo. No hieko khroshü, cie Niepuu no puotei hako nu, hauha nu hieko chie bakecü, hieko bu hako nu mhale kesashü morosuo, hieko thuo hieko pfhü sashü morosuokecü tei se vor, hieko tsüshü bakecü hieko süsü peleyawe. Süla tsiedo Niepuu Jihova, hieko n die kerünyü nu shierei, n kinu vorkecü hieko süsü pele di, n dieu pie hieko vie chülieyawe. Hieko khroshücie, hieko bu rünyüwa di khawa hiecie. Derei tuo la pa di chü zekecümia chülieketuo la, hieko khroshücie. Hieko geinu Niepuu Jihova no chü kedikecü, chü kesa lakecü, chü perhei lakecü süsü se vor di, hieko kelhou nu, hie kikru nu shierei, hie siezanumia donu shierei, hie chienuo hie rüna nu shierei, hie seyieu nu shierei, Niepuu no süsü chüshücie. Hieko mia puopuo geinu no süsü seleshücie. Pelekelie la, kemerü Kepenuopfü bu kenei mu nune pie nie ketsu chücie. Siliro nie kemerü sü bu, Kemesa Ruopfü kekuo geinu krakechü salieketuo la, Jisu za nu chayawe. Amen.